Sining ame kero pen don sirkep ahem kahingno lapen ke inut areng ahu keso. Dokmoka Police Station athengno along thengpi aklim ke-e asai kedengpon. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethanponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Lasi non birta angton pen arjupon-ik sinang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency Rongmi Rongphar arong along Paipai niphai 23 arni sining ame keklo pen ajok don sirkep ahem kanahokdun. Labangso sining ame me rihing anujok along kero ajok, labangso arong along adontin ahem TV, mobile lapen ke solar ame anta hingnodunlap. Lapen ke Diring Kro pen Kaham Rongpharpi asopo Jacob Kro aphan ke sining ame kerodun ajok ahir ingtangrak pen areng ahu sonanglo. Labangso kesung kephodun atum local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi aphan nangrapvek tha pusi kachiningripon. Areng ahu kesonang Jacob Kro se kachelangji aphan aning keme pen kerapji aning hang pulote account number 7422010042322 lapen ke IFSC code UTBIORRAGB along humri-iknon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Ilitum choningri damji abang ke la, ilitum MDC sir Richard Tokbi aphansi neli choningri kangtung. Apotsi neli iklo. Apotsi alangli kotodap, alangli hasti pho-olo. Apotsi nelitum arideng thangnat ta avedet, nelitum si chelang ave. Apotsi Richard aphansi nelitum kachoningri ponsi langponji aphan. Lasi nelitum Korea angbong ta thangnat ta nelitum ta kacherapdunji aphan jakong dalo. Lasi itum sir Richard Tokbi aphansi alangliphansi choningri ponlo neli ahin pen. Lasi nonpu tame todap pen nanglitum kero ke todap pen lo ta nonpu tame la tangka maha kave ajok. Si hospital ta chepon thekthelo di. Te tangte nanglitum ahem lapuson kopine ahormu marat mareng api chojordet nang pu lapuson do ma tangte? Nelitum along thangnat ta avedetlo. Nelitum chojordet nang ahormu avedetlo, apotsi nelitum todap pen ta lapusi biretlo. Nelitum pon imu avedetlo. Ante lam ningje un ma la alangli? Todap non apor non koson seta todap pen abang ke an asap o nangchodun, asap o lang ta samos pensi nelitum ketunglo. Non abang sitame non anta lam ningje thekthelang, un-elang. Un-elang. Kecho sitame la apu anset kecho un-elang. Samos pensi bin baran pen la. Si prapjin pen nangrap asonte. Prapjin pen nangrap asonte pulo nelitum. Nanglitum pini penap ma nanglitum kachepon hospital cheponji aphansi kachesik chedanglo. Chesik chedanglo. Nangli men chethan ma? Neli men ke Priti Kropi, neli Gangjorpi lo. Alangli. Te lapu alangli ke achor lo ma? Achor lo. Amen lapu. Nirmala Hansepi. Kopi ah? Nirmala Hansepi. Nangli sitame la local MAC aphan kachiningri-iklo kadi. Prapjin pen nangrap tha pu. To, to, to. To ke hai la, nanglitum to dap sining ame keklo pu. La alangliphan kero ko-an apor si kero lo tha pachini. Dap apor kero ke 6 baje apor. 6 baje apor di. Oh, 6 baje. Kopi koson pen site kero-iklo ta? Kero mane jo lo, dak hem arve liaret pulo jo. Laso arideng kachidudun pu amatsi tatlo. Tatlo. Apoya lo di. Kesar pu jo. Amat pangjarphit lo. Pangjarphit lo. Apoya lo jo. Tangte labangso alangliphan pangjarphit pen lapuson thangta chipu thekthedet ajat lo ma? Chipu thekthedet ajat lo. Manghu lo. Manghu lo, kopi apor lo ma, kopi apap lo ma pu hang ra lan cholo. Hang ra. Tangte kecho kejun ke ante cho ma choche? Kecho, non an bang kene ane om, ni ke lapu cholo. Cholo di. Apoya lo. To dap ako ka ahut avepin lo. Ahut avepin. Apoya lo. Netum matha, ning matha nang dal lo. Tangte la alangliphan konat ni si chelang de hospital ason ponlo ma? Ponpelang. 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 Ponpelang la mangke. Ponpelang. Tangte la nanglitum hospital keponji aphan komatne kethe ding aphan chiningri ma? Nangrap tha pu ason. Nangrap aram ta la MAC sar atum kosonte kajinso pani ma pon chalo sar atum. Lahei chiningri ingtung do. Local MAC. Oh, local MDC. Ke Richard Tokbi. Richard Tokbi aphan. Pen ako neli ke neli men nangchethan nangji, Rongmi Rongpha Rongbhim Hanse pulote neli helo. Pen ke kesar aning pen chingki bom pen ke ha independent pen neli sengdun lok ke non CEM manpin ano neli ke. Mane, ano jo. Iye manpin lo. Oh, iye manpin lo. Ata nangli dak hidu lang. Dak hidu lang. Alphu le jo. Ante laso dera abang amen pu jo. Jacob Kro. Jacob Kro. La nangliphan. Ha sotar ponji pu aphan prapjin pen nangrap asonte. Oi, nangrap asonte mepar pulo. Mepar pu jalo di. Laso jalo neli abang ke. Hospital kacheponji aphan, nangso prapjin pen nangtum nelang pon asonte mepar pusi nangchiningri dunlo. Kalang di. To, choro. Ada. Dokmoka Police Station athengno along highway pen police station adak adong along longle kethokji aphan KAAC atum aphan kachiningri ateng pen labangso adong along longle thokponsi Paipai niphai 23 arni thengpi aklim ke-e asai dengpon. Labangso thengpi aklim ke-e pon ahut KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Lunsing Teron, Karbi Anglong SP Pushparaj Singh atum chetongdun. Labangso amei along Paklongkam Cooperative LAMPS kilik along kehaidun atum aphan ta archopon. Dokmoka Police Station athengno non hetjong longle kethok adim along Children Park prapjin pen selamponpo pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen rat athengno chechakpon. Dokmoka Police Station along boundary wall lapen ke donri mesen pen selam nangji pu pen pinpur aluta Dokmoka Police Station atum CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pajirdun. Dokmoka pen Waisong Terang reports, Karbi Longri Abirta. প্ৰত্যেক কাৰ্যালয়, শিক্ষা কাৰ্যালয় হওক বা বেলেগ বেলেগৰ কাৰ্যালয় হওক বা SP অফিচে হওক বা OC office বা আউটপোষ্টে হওক, ক্ৰছ হ'ব লাগে পুলিচে। আৰু সেইটো কাৰ্যসূচীটো আজি একমাহমান আগৰ পৰা সেই কাৰ্যসূচীটো হৈ আছে। গতিকে যিটো সমাজ কাউন্সিল আৰু আমাৰ ইয়াৰ ল' একেলগে মিলি আজি আমি থানাৰ কেম্পাছত আমি ইয়াত এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত যিমান আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি SP office আৰু থানা, আউটপোষ্ট, এই গোটেইখিনি কেম্পাছতে আমি গছজোপা আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু যিমানখিনি গছ লাগে, সেই গছটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বিনামূলীয়া সেইটো আমি পুলিবিলাকক দিবৰ কাৰণে আমি Pini abirta pen sington pon-iklo, dome thakme, kardom.